Io quando vedo Dylan è come... E' il caccio sui maccheroni! E' vero che è proprio così! E' il caccio sui maccheroni! Vabbè, ma... Fia mia! Papà, mi sento male! E' l'aria! Siamo troppo alti qui, non sapevo! Respira, fai così! Papà? Che c'è? Dylan! Mazza, che botta di culo! Ave l'ho beccato al primo colpo! Quanto è bene! Vabbè, Vano! Andiamo a dormire, che è meglio, va! Che tila! Ma mi faccio il piacere! Dove fai?